Bak buet ateueh darat. Man meunoe han tajeuet kheun bangai dan bék neukheun bangai dilée. Sabab pernah sejarah juga membuktikan ureuëng peugét buet di ateueh gunong. Siapa? Beliau bukan orang bodoh. Beliau adalah Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh neupeugét buet ateueh gunong, geupakat ié ureuëng mandum, soe nyang geupakat, soe nyang khém. Rupanya teuh ié raya awak khém mandum lien, wabakirallah, wabakirih mandum. Nyang keujeuet malam nyoe lôn keumupakat droeneuh ié lam buet nyoe. Nyang keujeuet bék neukhém dilée, sama-sama ta-ié lam buet demi tajeumeurang. Ho tajeumeurang, nyang buet nyoe malam nyoe walau ubeuet. Tapi insya Allah, bila tapatéh naseuhat-naseuhat pawang malam nyoe, tanyoe akan sanggob taharungi, tanyoe sanggob tajeulajah, yaitu lautan nyang luas, yaitu lautan Padang Mahsyar. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe taceurita saboh peristiwa buleuen Rajab. Rajab nyan na lhée boh huruf menjadi satu kalimat. Ra, jim, ba, Rajab. Tulésan jih teuh ta-eu Rajab. Tapi le ureuëng Aceh nyang geukheun teuh tatanyong nyoe peue buleuen mi, Rajab geukheun. Jadi nyoe payah taubah, nyang meutuléh Rajab, bék Rajab. Tanyoe ka biasa meunan. Lagée ureuëng dong seumayang, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashab." Alèh nyan eunteuk dudoe alam tairal ababil. "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlilin." Tarmihim, eunteuk na nyang macam-macam, pokok jih le bak seulaweuet pih meunan. Alèh nyan peue lom nan-nan buleuen tanyoe seuring ureuëng Aceh nyoe ureuëng peupleue bahasa. Ureuëng peupleue bahasa, uroe geupeugét donya lé Allah, uroe Minggu. Bahasa Arab Ahad. Ahad itu wahid. Wahid itu satu. Tapi eunteuk trok bak ureuëng Aceh kon Ahad geukheun. Aleuhat. Uroe keudua geupeugét donya Isnen. Isnani dua. Eunteuk trok bak ureuëng Aceh Seulanian. Jiôh that meupleue. Nyang keujeuet kon meunan nyan, trok bak nan ureuëng tanyoe meupleue eunteuk takheun. Taboh nan Ismail, nan Nabi. Tapi eunteuk geuhôi lé ureuëng Aceh, Imae. Jiôh that beda. Leubeh-leubeh bak ureuëng tuha tatanyong pane neuwoe nèk, kuwoe bak i Cae, Cae lom, malah leubeh gura lom. Nan ureuëng Abdul Muttalib. Eunteuk trok bak ureuëng Aceh, I Talib. Nan gura geutanyoe meunyoe nan gob roh takheun. Soe nan Perdana Menteri pulan, Margaret Thatcher, ipo ya bah teugob. Soe nan presenter inong Ikang Fauzi, Marisa Haque. Kakal kalah na. Tapi eunteuk tatanyong nan teungku-teungku ka meupleue bak geutanyoe. Meunyoe meunan nyoe buleuen Rajab. Ra, jim, ba. Ra nyang pertama rahmatullah. Buleuen nyoe buleuen geuplè rahmat lé Allah. Keu soe geuplè rahmat? Keu ureuëng nyang tem mita rahmat Allah. Nyang keudua, jim, jurmul abdi. Jurmul abdi, dosa seorang hamba, di mana buleuen nyoe buleuen geupeuamphon dosa. Keu soe geupeuamphon dosa? Keu ureuëng nyang tem lakée amphon. Meunyoe meunan, walaupun dosa geutanyoe le that-that sebanyak buih yang ada di lautan, sebanyak pasir yang ada di pantai, asai talakée lah amphon bak Allah, tataubat kepada Allah, Allah tetap mengampuni. At-taubatu ala dzambi kas-sabuni ala saubi. Taubat di ateueh dosa laksana sabon di ateueh pakaian. Meunyoe meunan, saban that lagée tacok sabon tarah pakaian. Teuma meunurot kuto pakaian nyan. Meunyoe pakaian nyan keunong abée-abée gampông, pakaian nyan keunong leuhop, nyan mungkin sabonnya juga sabon biasa. Sabon biasa paling-paling sabon Oka, sabon cap Sampan, Omo biru, Wink, alèh nyan Rinso, nyan sabon-sabon biasa. Tapi bila kuto jih kuto nyang luar biasa, ka keunong geutah mamplam, keunong geutah-geutah nyang hanjeuet lé sabon biasa tidak sanggup lagi. Oka sudah mengundurkan diri. Wing biru tak mampu lagi. Rinso sudah lari. Ya, meunyoe ka watée lagée nyan, terpaksalah terjun tangan. Terpaksa terjun Bayclin, So Klin. Nyan payah boh ubat kaporit untuk pembersih noda. Meunyoe meunan dosa geutanyoe juga demikian. Dosa-dosa yang mungkin teulanju haba bak tapeugah, biasa-biasa mantong, itu sabunnya sabun biasa. Teuh sabun biasa, astaghfirullahalazim, sabun biasa. Tapi bila geutanyoe syirik kepada Allah, murtad, ka kafé geutanyoe, nyoe payah taubat, nyoe payah keunong kaporit, watée kaporit kembali kepada Islam. Mengucap lom lagée sot, tamong Islam lom. Nyang keujeuet nyoe watée buleuen nyoe geukheun lé ureuëng tuha jameun-jameun. Rajab peugleh tuboh, Syakban troh tapeugleh até, Ramadhan tapeugleh nyawöng, beukeunong-keunong syedara boh até. Meunyoe meunan ci peugleh dari jinoe bék lé meuupat. Nyan, sabab untuk tasambot Ramadhan ukeue hana treb lé, tapet-pet tableuet ka Ramadhan. Leubeh-leubeh meuupat, nyoe paih dosa meuupat lôn keumeung peugah lé BU. Meuupat nyan, na nyang tameuupat mudah untuk tataubat. Na nyang tameuupat sulet untuk tataubat. Na nyang tameuupat jeuet keu kafé geutanyoe. Nauzubillah. Bak tameuupat ka kafé kadang-kadang. Kiban Teungku, meuupat nyang mudah tataubat? Makna upat takheun keu gob meulikot nyang jeuet keu sakét até gob nyan upat. Asai takheun meulikot nyan upat. Nyang keujeuet malam nyoe teukeudi lôn kheun keudroe keunoe keu, nyak meukeue-keue malam nyoe bék meulikot-likot. Takheun keu gob sakét até, nyan upat. Na upat nyang mudah untuk tataubat. Meusti takheun keu gob sakét até, ban meurumpok ureuëng nyan tapeugah bak ureuëng nyan, "Hai, baroe bak duek-duek roh kukheun keu kah meunoe-meunoe, ka peumeu'ah." Geutôi lé ureuëng nyan, "I kah pajan hana kakheun keu lôn cit lam sabe, bak babah kah nan lôn." Meusti meunan. Ka kapeumeu'ah lé, ka hai. Nyan ka mudah untuk jipeumeu'ah. Artinya, ka habéh dosa geutanyoe, ka glah. Na nyang upat, wab tameuupat nyan sulet untuk tataubat. Takheun keu gob sakét até, teukeudi meurumpok, talakée meu'ah, hai peumeu'ah. Ban meurumpok ureuëng nyan takheun, "Hai baroe kan, bak kuduek-duek roh kukheun keu kah aneuk bajeueng, ka peumeu'ah beuh." Geutôi lé ureuëng nyan, "Nyang kakheun, kajak lét ma kajak lét. Hana kupeumeu'ah, beurangkajan han kupeumeu'ah." Ka peumeu'ah hai, han kupeumeu'ah. Sehingga talakée meu'ah han ipeumeu'ah, nyan meunyoe galom ipeumeu'ah lé jih teutap sampoe kiamat han meu'ah. Tatanyong bak jih kiban cara barô ka peumeu'ah. Barô kupeumeu'ah saboh Honda Supra X125 bloe keu kèe. Meusti, nyan payah bloe Honda keu jih saboh, ngat ipeumeu'ah, barô amphon desya. Ka dua, nyan sulet untuk tataubat. Nyang keu lhèe, ngon wab tameuupat nyan jeuet keu kafé. Teuh tameuupat jeuet keu kafé, sigohlom tameuupat tabalek hukôm. Seuring geutanyoe meunoe, yoh gohlom meuupat peugah bak ngon lé. Hai, maksud jih nyoe peue dah, taneuk peugah, maksud jih kon tameuupat, peue dah, meuceukeut. Ha, meuceukeut. Nyan bak tapeugah kon meuupat, padahai takheun keu gob meulikot cit, tapi bak awai kon tapeugah, hai, maksud jih nyoe kon tameuupat. Nyan bak tapeugah kon meuupat, ata upat Teungku hareuem, hukôm upat hareuem. Bak tapeugah kon upat sama deungon tabalek ata hareuem keu haleue. Nyoe keuh dari segi nyoe geutanyoe jeuet keu kafé. Nyan neukalon. Awai peugah aju awai kon, maksud jih nyoe kon upat. Nyan bak balek nyoe kon upat nyan desya teuh. Nyan inan jeuet keu kafé. Nyang keujeuet meunyoe tameuupat, tameuupat laju, bèk tapeugah lagèe nyan. Bila peureulèe, kirém surat undangan ju geumeulimong boh rumoh. Peugah, singoh meunyoe na mupanyang boh 10 langkah rumoh. Itanyong peue ata acara. Hai taduek tameuupat hana buet. Duek ju meulimong tiyueb bak jambèe na, meuupat ju di khauro. Nah, tapi bèk peugah-peugah lagèe tanyoe, hana masalah. Desya mantong Teungku, desya mantong payah taubat. Hana rhot keu kafé. Ya, meunan. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, ka. Meunyoe meunan jim jurmul abdi, desya seorang hamba. Nyoe keuh watèe talakèe beuampôn desya bak Allah. Nyang keu lhèe, ba, birrun. Birrun kebaikan. Buleuen Rajab adalah buleuen nyang peunoh deungon kebaikan. Keu soe geubri kebaikan lé Allah? Keu ureueng nyang teng mita kebaikan. Maka hadirin yang berbahagia, kebaikan di buleuen Rajab mudah that-that untuk tacapai. Sidroe ureueng inong, jameun, di sampéng Masjidil Aqsa di Palestina. Ureueng inong nyan ureueng inong janda, aneuk geuh saboh ngat agam ka rayeuk, aneuk geuh ureueng mupèng. Rupanya di ureueng inong nyan, i gobnyan asai jitamong buleuen Rajab, tiep-tiep beungoh geubaca Qul huwallahu ahad 11 goe. Dan geukhususkan diri geusôk ija teuleukom tuha ngon ija krông tuha. Asai keuneuk baca kulhu geuh nyan ka sôk ija krông tuha ngon ija teuleukom tuha. Geujak duek lam kama nyan. Tiep-tiep beungoh lagée nyan dan tiep-tiep buleuen Rajab. Rupanya bak saboh uroe, merasakan diri keuneuk berpulang keu rahmatullah, keuneuk woe bak Allah. Geuhôi aneuëk geuh, geukheun bak aneuëk, "Nyak, cepat mak. Teukeudi habéh umu lôn aneuëk meutuwah. Kupeugah bak kah aneuëk meutuwah. Ka peugaphan lôn aneuëk ngon ija krông tuha nyoe dan ngon ija teuleukom tuha nyang seuréng lôn pakék lam buleuen Rajab nyoe. Nyoe amanah lôn bak gata aneuëk." Iteuhôi lé aneuëk, "Jeuet mak." Teunyata hana treb lé di amanah nyan, meuninggai mak. Watée meuninggai mak, di aneuëk meugengsi teuh. Gengsi jih, sabab jih péng le ureuëng kaya, pane mungken jak peugaphan mak ngon ija tuha, ngon ija krông tuha, ngon ija teuleukom tuha. Ibeudôh aneuëk jak bloe ija gaphan barô, tujoh lapéh ipeulapéh peugaphan mak, icok iseumiyueb. Beungoh lheueh seumiyueb rupanya teungoh malam. Seolah-olah roh mak jih, arwah mak jih geubeudôh geuwoe rumoh geudong bak babah pintoe geukheun bak aneuëk, "Aneuëk meutuwah, troh até gata aneuëk. Sikureueng buleuen gata lam kandongan aneuëk meutuwah. Sehingga aneuëk meutuwah gata lôn peulahé u donya aneuëk. Aneuëk meutuwah, lôn theun keuneuk-keuneuk abéh umu lôn gata lôn peulahé aneuëk meutuwah. Sehingga aneuëk gata lôn peurayeuk, lôn jaga, lôn bi bu, lôn jaga gata bak peunyakét aneuëk. Lôn jaga gata bak jamok aneuëk, lôn jaga bak angén aneuëk, gata lôn didik, lôn peurayeuk. Tapi aneuëk meutuwah, hana lôn lakée lôn gadée bak gata aneuëk, hana lôn yue bayeue aneuëk ié susu nyang ka tapieh bak lôn aneuëk. Aneuëk meutuwah, lôn lakée bak gata cit bék ôk sagai. Tatulông peugaphan lôn aneuëk ngon ija teuleukom tuha, ngon ija krông tuha nyang seuréng lôn sôk lam buleuen Rajab. Troh até that. Han tapatéh amanah lôn, adak usang kira jeuet lôn peubuet keudroe bak gata han lôn yue aneuëk. Tapi aneuëk tatem peugaphan lôn ngon ija nyang leubeh barô, hana kupeue ku aneuëk ata gata, cok pulang keudeh." Preuek teukeujot aneuëk nyan. Lam teukeujot meucukôp yo teuk, ibeudôh icok panyöt teungku, icok cangkôi meujiplueng teuk bak kubu, meuyak kueh teuk kubu lom. Jikueh kubu mai, jikueh, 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 rupanya teuh jikueh meuteumeung keureunda jipeuteungoh. Ban jibuka ka soh dalam. Meuyo teuk. Teuingat ibeungoh ban lheueh taseumiyueb teungoh malam ka gadôh manyét soe cuwoe. Tah hana teuntée lawét nyoe manyét-manyét icuwoe. Ka keuh meupikeran itu? Lam meupikeran beudôh plueng jak peugah bak Rasulullah watée nyan. Sehingga watée peugah bak Rasulullah, Rasulullah pun ikut menyaksikan. Watée neudong Rasulullah inan terdengarlah suara dari alam kubur itu, "Wahai hamba Allah, jamé nyang tamong lam kubu nyoe sidroe ureuëng inong nyoe adalah jamé Allah yang selalu memuliakan buleuen Rajab dengan membaca Qul Huwallahu Ahad 11 goe tiep-tiep beungoh di buleuen Rajab. Maka karena peumulia buleuen Rajab, Allah geupeumulia ureuëng nyan. Maka Allah han geukeubah lam kubu sidroe, ureuëng nyan ka neukeubah lé Allah bak teumpat nyang leubeh mulia." Nyan barulah geuteupeue ureuëng nyang peumulia buleuen Rajab, rupanya han geukeubah lam kubu lé Allah sidroe. Nyan neueu mi, di geutanyoe kadang-kadang meunoe meusapeue buleuen hana rheueh peumulia, Ramadhan tan, Syakban han, itu sapeue hana. Na nyang leubeh mulia geutanyoe lom, geutanyoe kon lam kubu han geukeubah lé Allah, kubu-kubu han mupat. Nyang keujeuet barosa le ureuëng Aceh tatanyong pat kubu hana mupat. Kubu hana mupat. Bék an manyét. Nyang keujeuet nyoe saboh keuleubehan buleuen Rajab. Alheuh nyan peuristiwa Rajab lom. Bak 27 Rajab, keunan keu lagu bak 27 Rajab meunurot hisab ie raya peunoh kapai Nabi Noh mantong dileuhab ateueh tanoh. Nyang keujeuet peue bak 27 Rajab nyoe keuneuk ék tsunami lom sigoe teuk, nyoe wallahu a'lam. Ata tatakot nyan nunggu. Sebab meunoe, produk-produk manusia biasa setelah phon iteubiet mini, lheueh nyan dudoe seutôt jumbo jih. Neueu cangén mantong, awai cangén mini ubeuet. Ipeuteubiet lé Cina cangén mini sport, ata ART ata Cina, iteubiet cangén mini nyan. Itanyoe teungku overdosis. Geutanyoe ureuëng-ureuëng tuha ék cangén nyan, ipeugah keu aneuk miet. Taya ék geutanyoe, ipeuteubiet dudoe mini jumbo. Ka rayeuk bacut. Alèh nyan daerah lôn tuan barokon Langsa Simpang, moto ADT biasa. Rupanya seumpet moto nyan kureueng göt, dudoe teubiet ADT Jumbo. Alèh nyan dak moto Kurnia, dudoe ka teubiet Kurnia Jumbo. Alèh nyan rupanya Indomie barokon mi biasa tapajoh kureueng troe, dudoe teubiet mi Jumbo, artinya leubeh rayeuk dari mi awai. Ubat jamok barokon ubeuet that, teungoh malam ka payah tateuk sigoe teuk, ipeuteubiet dudoe ubat jamok Jumbo leubeh rayeuk. Asai ka Jumbo jih rayeuk. Aneuk miet bloe bieng daerah Binèh Laôt, meunyoe bieng ubeuet-ubeuet nyan bieng biasa, meunyoe bieng inong tumbon, bieng Jumbo iboh nan. Sampai na istilah aneuk miet toe-toe gampông lôn, meunyoe ureueng inong pijot-pijot, ureueng inong biasa, ureueng inong tumbon, baru inong Jumbo iboh nan. Tapi nyan hana jeuet keu masalah. Nyang tatakutkan, tsunami barosa merupakan tsunami mini pada Allah. Ilikot nyan tatakut iseutôt tsunami Jumbo, ihambo mandum nunggu. Nyoe hadirin wal hadirat yang berbahagia nyang geutanyoe takutkan. Meunyoe meunan, ka, itu peristiwa 27 raja. Alèh nyan rupanya di antara sekian banyak peristiwa-peristiwa yang luar biasa, ada satu yang sangat luar biasa. Peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi. Pakon Nabi geu-Isra Mi'raj? Tentu jawabannya untuk mengambil solat, untuk cok seumayang. Teuma pakon cok seumayang harôh Isra Mi'raj Nabi meurumpok ngon Allah? Itu menandakan ibadah seumayang leubeh daripada ibadah yang laén. Nyang keujeuet ibadah seumayang han saban ngon ibadah laén nunggu. Meusti puasa. Puasa, ini hana that parah duek seumayang. Sabab pakon? Puasa jeuet tinggai. Asai na syarat jeuet tinggai. "Wa in kana minkum maridan au ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar." Bila gata sakét ataupun dalam keadaan musafir, nyan silakan gata buka fa iddatum min ayyamin ukhar, tapi kamu ganti di hari yang laén. Jeuet buka puasa. Meunyoe sakét teuh, sakét nyang na syarat jih. Bèk ata meunoe teuh pada peugah sakét, itu ladôm teuh ka buka puasa ukeue. Teuh nyang pakon buka puasa, sakét ku teungku. Peue sakét? Ceumeukam. Hana jeuet keu syarat nyan buka puasa. Ladôm na lom tadayang, pakon uroe nyoe hana puasa peue? Sakét lôn teungku. Peue sakét? Geulunti bak mata. Na syarat-syarat. Ataupun dalam musafir, meusti lagèe lôn tuan nyoe, jiôh that-that ipat i Aceh Teumieng lôn tuan jak, lewat Langsa. Nyoe meunyoe lam puasa, jeuet buka ilôn bunoe, jeuet pajoh makanan. Nyan, tapi bèk ikeue gob, na syarat. Tapi seumbahyang teungku hana syarat untuk jeuet tatinggai seumbahyang. Nyan keuh meunandakan seumbahyang ibadah nyang khas, maka peureulèe Nabi seundiri jak cok ibadat nyan. Lôn tuan rasa meunoe. Saban that lagèe barang-barang. Meunyoe barang-barang geutanyoe ka na meusti ka ikat hubungan ngon toke di Medan. Sidroe ureueng geumeukat di Bireuen ataupun di Matang. Nyoe meunyoe barang laén teungku jeuet telepon bak toke. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Toke, ka kirém peunyampôh keunoe 15 boh. Toke, ka kirém ayan keunoe 100 boh. Ka kirém TV 20 boh bak moto pulan, pulan, pulan. Ataupun ka kirém Honda." Honda, TV, mandum bisa ikirém. Tapi meunyoe péng ka jeuet ikirém bak gob? Meusti leubeh nyoe na péng 50 juta ka kirém siat bak awak RBT. 50 juta takirém péng bak awak RBT, meunyoe iteupeue lé awak RBT, péng-péng gadôh, meusigoe ngon awak RBT gadôh nyang pawoe. Nyan kalon, meunyoe péng teungku ka payah tajak droe teuh. Ataupun lawét nyoe ka na bank meusti ka transfer melalui bank. Khusus sebab. Meunyoe meunan ibadah seumayang lagèe nyan, lôn tuan rasa. Nyang keujeuet nyoe payah geujak cok keudroe geuh lé Nabi. Han jeuet melalui wahyu ibadah nyoe. Nyang keujeuet seumayang hana jalan untuk tatinggai seumayang. Sekalipun dalam keadaan sakét. Teungku, ilôn han ék dong, teungku. Han ék dong duek. Han ék duek, teungku. Meugeuniréng. Han ék meugeuniréng, teungku. Meulinteung. Meulinteung, teungku, han ék kubeuet jaroe. Isyarah. Si han ék tabeuet jaroe, isyarah. Klep-klep mata. Ngon mata sah seumayang. Teungku, han ék ku isyarah ngon mata, teungku, mata-mata kuteubli ngon até. Ngon até pih han ék, teungku, maté, kabeh urusan. Nyang sumbayang han jeuet tinggai. Lam prang hana syarat untuk tatinggai sumbayang. Teukeudi teungoh prang sumbayang. Trok bak sumbayang jamaah diajarkan dalam prang. Meusi teukeudi prang hana that parah, tapeugöt jamaah. Nyan ikeue sab keue bila jidong, sab likot rukuk. Meunan jibeudôh sab likot, sab keue rukuk keudeh, ataupun sujud. Nyan, di likot teutap beujaga-jaga deungon seunjata. Beudôh rak keue, sujud rak likot. Meunan-meunan lah geuatô nyang seumayang harôh seuleusai. Teukeudi beukeucamok peuperangan, paki, brat that-that kah Teungku, han mungken lé. Dan musoh beurada di pihak timur, geutanyoe keu timu. Kaifa syaa, pakiban nyang mungken taseumayang. Mungken sira taplueng, sira taplueng, mungken sira cungke balek, sira cungke balek, nyang seumayang hana jalan untuk tatinggai sekalipun dalam prang. I geutanyoe teubalek Teungku lôn kalon. I tanyoe lagèe uroe nyan kon teungoh brat-brat karu, malah mulod na nyang hana khauri. Tatanyong pakon hana khauri mulod, teungoh brat that karu Teungku. Pat karu? I Sigli. I Sigli karu, i Matang hana khauri mulod. Meunan cit seumayang, u rumoh han keumah lé nyoe. Hai hana deuh bak Jumat ka han keumah, cukôp brat karu, pat i Takengon saré ka ipoh ureueng. I Takengon. Lôn tuan terkesan dengan ureueng Afghanistan, Teungku. Afghanistan imuprang ngon Amerika baroesa jih nyang ka lheueh. Imuprang awak Afghanistan, suruban hareuet, bajèe panyang Teungku, ngon bajèe jak u haji ya, ureueng jak Tanoh Suci. Ngon nyan imuprang. I gob ngon bajèe panyang, suruban hareuet, ih, teungoh imuprang. Nyan lam aneuk beudé Teungku. Dan aneuk beudé Amerika Teungku kan dub aneuk beudé tanyoe, bèe-bèe bak u aneuk beudé. Han teusuet bajèe. I tanyoe Teungku lam aman prang teusuet bajèe ureueng ubena. I Tekan prang baroesa, mandum laju. Rok-rok meujungkat di ureueng watèe, jijilbab tan lé. Ada meudeh i gob lam prang lagèe nyan. I tanyoe lam prang dah meudeh teuhah bajèe, wajar lah. Nyoe ka aman prang ureueng teuhah aurat. Naudzubillah minha. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, ibadah seumayang nyoe cukôp brat, tapi geutanyoe sangat ta-enteng-entengkan. Aneuk hanjeuet basa Inggréh, hanjeuet di rumoh sikula tayue jak ikot les, hana komputer tabloe komputer, bila peureulèe tasiwa guru rumoh lom tayue peurunoe bahasa Inggréh, tayue meurunoe bahasa Jepang, meuri gengsi, meuri bangai that hi teuh hanjeuet basa Inggréh. Han sép hinoe meurunoe basa Inggréh, tacok aneuk u Amerika takirém. Tapi aneuk hanjeuet seumayang, bak binéh pesantren aneuk. Na tom tajok pesantren? Na sidroe ureueng kaya nyang 'oh watèe na keumudahan geubri lé Allah. Meusti kali nyoe panen udeueng na pèng 500 juta ataupun 200 juta, 100 juta. Na pernah geuhôi sidroe teungku-teungku neujak rumoh Teungku siat. Geubri khauri teungku sidroe teungku, geutanyong teungku peue acara. Meunoe teungku, neutéh seumayang lôn, sigoe nyoe neudeungoe lôn keumeuk kheun dari Allahu Akbar kabira trok bak saleuem teungku. Beutôi seumayang lôn nyang ka lôn seumayang baroesa? Na ureueng nyan? Hana. Bak seumayang tapeujeuet-peujeuet. Nyang keujiek lôn pike meunoe teungku. Untung saja malaikat tidak berlaku sebagaimana HP, hana geumubuet lagèe HP na. Adak meusangkira malaikat lagèe HP ka putôh tu. Pakon lôn peugah lagèe HP. Neukalon di HP nyan watèe ta HP gob, entah han sép leumbôi musu HP nyan. Meusti han sép leumbôi. Ikheun lé HP meunoe. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Di salah leumbôi. Sigoe-goe lam HP meunoe musu. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cobalah beberapa tahun lagi. Eh, beberapa saat lagi. Sigoe-goe meunoe musu lom. Hék, titit, titit, titit. Takalon lam HP meutuléh nan, "Maaf, jaringan sibuk." Berarti jaring teungoh sibuk, teungoh ipok suwi kadang. Ataupun teungoh meusangkot kadra-kadra. Lhèe macam. Lôn pike lé lôn, andai kata malaikat geumubuet lagèe nyan, nyan barô ramé ureueng jak u dayah. Watèe taseumayang geutanyoe geudong ju malaikat di sampéng. Allahu Akbar. Meubaca ada Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Salah. Geucukéh lé malaikat bak bahu. Nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Nyang ka payah taulang lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mantong salah. Geucukéh lom lé malaikat. Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Cobalah 50 kali lagi. Ka taulang 50 goe, ka itibée reuôh mantong salah. Rupanya hai geupike lé malaikat geumat bak punyueng tadi. Maaf, sembahyang Anda jaringan sibuk Belanda. Lôn tuan rasa, andai kata malaikat demikian, nyan barô ramé ureueng jak bak dayah. Barô ramé ureueng nyang meurumpok teungku, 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 seumayang lôn teungku lôn sampai di luar jangkauan. So, sidroe teuk inong sabe teungku jaringan sibuk. Nyang kamoe teungku jeuet tumpang keuieng sigoe-goe. Ya, droeneuh pulsa kureueng. Tamah 500 ribèe keunoe, ngat paih pulsa. Ya, nyan ka jeuet tameukat Fatihah di teungku-teungku. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, ka, itu yang pertama. Nyang keujeuet Nabi geu-Isra dan Mi'raj karena menandakan sumbayang nyoe hanjeuet melalui wahyu, harus diambil sendiri oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka, sa, sa. Yang kedua, karena Nabi geutanyoe leubeh daripada nabi yang lain. Nyan, Nabi Musa berdialog dengan Allah, berkomunikasi di Bukit Tursina hanya dengan geudeungoe, geudeungoe su sagai. Melalui suara mantong, tapi han deuh geukalon Allah. Meunyoe meunan geuneuk peuleumeh Nabi Muhammad, Nabi Muhammad langsung meurumpok ngon Allah, kon deungoe-deungoe su Allah mantong. Berarti leubeh Nabi Muhammad ketimbang nabi laén. Nyang keulhèe, pakon Nabi Muhammad di-Isra dan Mi'rajkan? Dikarenakan Nabi Muhammad bak watèe nyan sangat trauma, bahasa geutanyoe. Bahasa Aceh, trauma nyan rhot roh. Nan tu'oh ureueng rhot roh? Teutahe-tahe, teugeuduk teutahe-tahe meunan. Pakon Nabi trauma, pakon rhot roh geuh? Sebab dua droe ureueng meuninggai watèe nyan hampir bersamaan sebulan selang. Yang pertama, meninggal sidroe ureueng nyang paleng geusayang lé Rasulullah dan paleng sayang kepada Rasulullah. Soe? Siti Khadijah binti Khuwailid, peurumoh Rasulullah. Pakon meuninggai Khadijah Nabi terpukul that? Sebab Khadijah nyoe ureueng nyang sangat luar biasa. Beliau seorang milioner, beliau seorang konglomerat, ureueng kaya raya. Tapi hartanya abéh mandum demi agama. Sehingga bak simalam geuwoe Rasulullah geukalon Khadijah teungoh geumo, teungoh geuklik Khadijah. Teungoh geumo Khadijah geutanyong lé Rasulullah, "Khadijah, pakon tamoe?" Geujaweueb lé Khadijah, "Ya Rasul, pakriban han lôn mo, ubena harta lôn ka abéh mandum untuk agama." Krie geumo Rasul, "Khadijah, nyang peuabéh harta gata lôn, Khadijah." Geujaweueb lé Khadijah, "Kon nyan lôn mo, ya Rasul, keupeue neujak mo droeneuh lom?" "Hai meunyoe kon nyan, tanyoe tapeugah nyan, nyang teungoh lôn mo nyoe, ya Rasul, hana lôn teupeubri lé keu agama. Apa lagi yang harus saya berikan untuk agama? Hana tinggai lé, ya Rasulullah. Meunyoe meunan nyang na tersisa cuma tuboh ini, ya Rasul. Andai kata bisingoh droeneuh neujak jak muprang, ya Rasulullah, neulingkeue saboh lueng nyang hana tutoe, neuba lueng nyoe, neupeuéh lueng ateueh lueng, neubloh lueng, neujadikan lueng keu tutoe, ya Rasulullah, demi terlanjutnya perjuangan agama." Ka geuklik lom Rasulullah leubeh raya. Rupanya hayeue that-that perjuangan Khadijah. Nyang keujeuet Rasulullah ka padum boh geumeukawen laén teungku, mantong teuingat-ingat keu Khadijah. Maka watèe geumeukawen ngon Khadijah, Rasulullah hana geuseumadu Khadijah. Pakon? Gèt that akhlak Khadijah. Sampai bak siuroe ka geumeukawen ngon Siti Aisyah. Padahal kita tahu sejarah mengatakan Aisyah inong nyang paleng gadih di antara sekian inong Rasulullah. Dan inong nyang paleng cantik Siti Aisyah. Siti Aisyah kulét putéh meujampu kuneng meumirah. Maka Nabi geuhôi Aisyah, "Ya Humaira, wahai nyang keumirah-mirahan," seubab kulét geuh meumirah. Cuman bèk jak seutôt lé geutanyoe nyan. Geutanyoe meunoe, bah karena Rasulullah geuhôi keu peurumoh geuh, "Ya Humaira," karena peurumoh geuh mirah. Geutanyoe untuk meujujur cit lagèe Rasulullah, meurumpok peurumoh cit itam, meutahôi cit lagèe nan laju kleng. Sot peurumoh, oh, bak kheun keu gob kleng. Nyoe malam si kleng nyoe han jeuet lheueh-lheueh lam napit. Kheun peurumoh nyang tujoh boh aneuk miet bak si kleng nyoe lahé. Man ho tajak geutanyoe. Hadirin yang berbahagia, ka, ata na ureueng geutanyoe leupah jujur teungku, tadeungoe lagèe haba Nabi lagèe nyan laju tapeubuet. Nyang keujeuet iji tabeuet, payah beuet na kias, na kias ulama lom. Hanjeuet lagèe ata lam Quran laju, meunyoe ta lagèe lam Quran, nyang keujeuet na ureueng peugah meunoe. Itu nyang keupeue tabeuet kitab, keu lagèe na lam Quran. Meunyoe taeu na lam Quran, salah tapeubuet. Meunyoe hana tatu'oh peulaku, hana tabeuet kias, hana tabeuet kitab. Ban geupeugah lam Quran, "Wala taqul lahuma uffin," bèk kakheun keu mak keu ah, ah nyang han geubi kheun lam Quran. Sipak trom hana geupeugah lam Quran. Tawoe inan meutaglueng teuk ma teuh lam WC reuet. Hana lam Quran. Di beuna lam Quran mandum, pane na nyan. Nyang keujeuet na kias, na ijma dan sebagainya. Nyang keujeuet na ladôm ureueng jujur nyan, meurumpok peurumoh geujuleng. Juleng juga. Juleng! Keunoe tahôi keudeh ka keureuléng. Buka. Nabi bak siuroe teungoh neuéh-éh lam leumong Siti Aisyah. Teungoh neuéh-éh, neuéh-éh, rupanya Nabi teubayang geuh seolah-olah Khadijah berada di pintu syurga dan Khadijah sedang melambaikan tangan buat Rasulullah. "Ya Rasul." Rasulullah rôh mubuet jaroe teungku tanpa sadar. Ha, mubuet jaroe. Khadijah geulambaikan tangan. Padahal beliau tidur di pangkuan Siti Aisyah. Di Siti Aisyah geuéh lam leumong gobnyan, nan peurumoh laén geuhôi. Peue tanyong teuma? Gobnyan mirah, meutamah ngon beungéh rab isambui muka geuh. Preuk jaga Rasul geukalon hu that muka Aisyah, geutanyong, "Aisyah, pakon hu that muka?" "Ya Rasul, han hu. Neuéh lam leumong lôn inong laén hôi-hôi." "Inong toh?" "Hai Khadijah?" Oh, meugeuceurita lé Rasulullah Aisyah. Adak meukon na Khadijah meunoe-meunoe, jasa Khadijah nyang lagée nyoe, meungon gata han meuteumé meukawen. Dudoe watée abéh geuceurita meuangguk-angguk Siti Aisyah. Wajar, wajar, cocok Rasul memanggil-manggil nama Siti Khadijah. Nyang keujeuet Rasulullah ka padum boh geumeukawen laén, mantong teuingat keu inong phon kareuna jasa. Geutanyoe limong boh tameukawen laén, mantong teuingat di cit keu inong phon, pajan teuh tasilak ileue. Eunteuk taeu bak tuleueng gasien meulumpah raya parot, ata itak lé inong phon ngon babat. Di peurumoh pih lagée nyan. Asai geudong bak ceureumen ka limong boh lakoe laén. Teuh geudong bak ceureumen sabe teuingat keu inong keu lakoe phon. Pakon teuingat? Parot beusat raya bak ulée ngon geulungku leuntak lé lakoe phon. Geutanyoe keu brok akai teuingat teuh, Rasulullah keu gét akai. Ka, meuninggai Khadijah. Tak lama berselang sebulan, rupanya meuninggai lom sidroe teuk ureuëng nyang cukup gét akai geuh cit. Brat that geubantu Rasulullah, walaupun beliau tidak beriman. Soe? Abu Thalib. Nabi pernah tinggai sajan Abu Thalib, geupeulara lé Abu Thalib. Alheuh nyan bantuan Abu Thalib cukup brat keu Rasulullah. Maka Rasulullah teuingat-ingat keu Abu Thalib, meuninggai gobnyan lom, meusigoe, tuboh nan watée nyan Amul Huzni, tahun kegundahan. Maka ka ngon awak trauma teutahe-tahe nyan keuh Rasulullah untuk geuneuk peuseunang lé Allah, geupanggillah keudeh untuk menghadap Allah. Ka padum macam ka droeneuh mi? Hai padum macam ka seubab? Ka hana teuingat lé. Nyang peurtama kareuna geupeumulia seumayang, nyang keudua kareuna geupeumulia Nabi, nyang keulhée kareuna untuk menyenangkan hati Rasulullah. Nyang keupeuet, pakon Nabi geupeu-Isra dan Mi'raj? Rupanya bak saboh uroe, langét ngon bumoe mupake meunurot seujarah. Langét mupake ngon bumoe ka hantom tadeungoe. Rupanya meunoe ikheun lé langét, i langét pih teungoh mangat-mangat badan, dak surah geutanyoe bah lheueh keunong jamu cap monyet dua i langét. Teungoh kurang sang that langét, ikheun bak bumoe meunoe, "Bumi, bumi, bumi." Ditho lé bumoe, "Ada apa, Ngit?" "Begini, bum," ileuntak lé. Hai bahasa gaul lawét nyoe. Geutanyoe peumeunan taboh nan aneuk teuh Irawati, enteuk meurumpok ngon, kadang-kadang ijak ngon u rumoh, itok-tok pintoe, ihôi meunoe. "Wat! Wat!" Diah irap pintoe dapu geugrôp u luwa. Geupike udeueng wat ka abéh teungoh u darat. Kutho lé mai ho neujak, ipeugah udeueng wat lagée pané droeneuh ka awak ya eu listrik, wat listrik i eu. Padahai nan aneuk geuh Wati. Ladôm nan hinoe gampông dicét iju Ibrahim. Ibeudôh ijak u Panton Labu, jak meukat pisang salé, ka keunong taloe taku. Taloe taku putéh bikrek. Alheuh nyan bak punyueng ka na subang dua aneuk. Alheuh nyan teutap bak jaroe hinoe ka meupalit-palit taloe ka ubé raya. Ka balek nan, nyang meurumpok ngon, "Halo, Bram." Na i gampông Ibrahim, tapi enteuk meurumpok ngon, "Halo, Bram." "Ya, Brum, Bram, Brum." Sabe bulut dua. Adak mula ujeuen bulut hom nyoe langtho bulut. Buka. Ikheun lé langét, "Meunoe mantong lôn peugah ngat mangat neudeungoe, nyoe adak kureueng-kureueng gét, nyoe keu lagu ipat padum kudin bunoe. Mai lôn nyang adak keuadaan sakét meulagu sibeuk." Masa neumi'raj Nabi geutanyoe. Langét ngon bumoe masa nyan ka dimeudawa, ya Allah, ka dimeudawa. Jikheun lé langét, ka nibak Gaséh ulôn nyoe hai bumoe ka deungon gata. Ikheun lé langét, leubeh lôn ngon gata bumoe. Itanyong lé bumoe, apa alasannya? Gata dimiyueb, dimiyueb ulôn dimanyang. Buleuen ngon bintang, ngon bintang nibak ulôn na di mata uroe. Karonya Tuhan bak ulôn tuan, bak gata hana. Ka eu bak lôn na buleuen, na bintang, na mata uroe, bak kah sapeue tana. Ka eu watée malam berkedap kudipnya bintang, cukup lagak. Watée jibleuet buleuen menambah keindahan malam. Watée uroe jibleuet mata uroe, peungeuh lalang klek-klok. Ikah sapeue tan, panyöt tuli pané na, ubena meunurot inan ju peungeuh. Ikheun bak bumoe. Ikheun lé bumoe, oh, nyan rakyat peugah. Pura kecil that barang ya. Disoe bumoe ka bumoe laju lé leugat. Leubeh that pangkat, langét lôn deungon gata ubena laôt. Bandum sinaroe ateueh rhueng lôn nyoe bak gata hana. Ka eu bak lôn. Gunong nyang menjulang tinggi. Pohon kayu nyang matu geupeugah lé Allah. Lautan yang terbentang luas. Ombak yang berkejar-kejaran menepi pantai. Angin bertiup sepoi-sepoi. Lam laôt na ureuëng kumawe. Hana pernah sejarah ureuëng kumawe geu-ék u langét meusidroe pih. Ikheun lé langét, oh, kreueh lagée jumoh keu bumoe. Disoe di langét, lam langét laju lé leugat. Leubeh that pangkat, bumoe lôn deungon gata aras kurusi. Loh deungon kalam, bandum ata nyan bak gata hana. Ka eu bak lôn na aras kursi loh kalam. Disoe di bumoe. Disoe di bumoe ka bumoe laju lé leugat. Leubeh that pangkat, langét lôn deungon gata. Ka'bah Baitullah, teumpat nyang suci, kehendak Ilahi nibak ulôn na. Ka eu lôn na Ka'bah Baitullah. Ka keuh meumeudawa tu cukôp treb dawa. Rupanya bak dawa-dawa cukôp treb di bumoe rhah nam peue kheun lé. Itu'ôt lé bumoe pamésan buet. Hana arti-arti loh deungon kalam. Buleuen ngon bintang, langét hana hareuga. Ya Allah, hana hareuga. Nabi Muhammad, Rasul pilihan, bak ulôn tuan bak gata hana. Ka eu lôn na Muhammad. Keupeue buleuen bintang mata uroe macam-macam, tapi Muhammad itu ada pada saya. Dan Allah telah berfirman, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Adak meukon ngon awak na gata hai Muhammad, meusapeue han geupeugah lé Allah. Bék an bintang buleuen mata uroe meukah tan hai langét nyoe kon na Muhammad. Muhammad nyan na bak lôn. Nyang keujih keu lé ureuëng kheun ka meunan kheun. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna. Alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Ya Maulana, ya Maulana, Droeneuh kheueh nyang peurtama nyang phon neupeujeuet lé Tuhan, dan bak Droeneuh kheueh asai teujadi. Taala, meunan Tuhan neujanji keu Nabi peurmulaan, hana lôn peujeuet alam meunyoe kon keu gata. Ingon apui, ingon apui, angén, tanoh, bak asai jimeusaboh, bak reuôh nur Nabi nyang mulia. Bak titék nyang tijôh, reuôh nur Saidil Anbiya. Rupanya mandum-mandum dih na bak Nur Muhammad. Meunyoe meunan Muhammad nyan na bak lôn hai langét, kah tan na Muhammad. Kri, di mo langét. Rupanya talo langét. Saban lagée ureuëng mupake toto rumoh. Ureuëng inong toto rumoh dua geuh, saboh blah rot déh peugawée neugri. Rumoh ubé raya geupeugét, tapi gohlom geumeukawen. Blah rot noe ka na aneuk miet. Rupanya di ureuëng inong peugawée neugri blah rot déh meugeubloe teuk Honda barô, teulawét nyoe Supra X125. Meugeuék dikeue bak leuen teungoh geuburunoe kareuna phon geuék Honda hana that geutuoh, meunyan jak roh meuteugon klakson. Tin! Geuwék lé tin! Tin! Asai keuneuk peudong tin, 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 tin! Meulai beungoh keucok uroe, sabe-sabe meuteugon klakson. Ureuëng toe rumoh blah rot déh han ék geudeungoe, geuhnyan pih kureueng paih ulée geusakét. Geubeudôh geudong bak pageue di ureuëng inong nyan geutumpang keuieng. Hai eu! Kuteupeue Honda barô, keupeue ka teugon klakson lé beungoh sampoe teuhu? Teuntang Meukah mantong, ka bloe Honda. Ikah barô Supra X125 biasa. Ilong injection kupakèk model hana karburator. Geupeudong Honda di ureuëng blah rot déh, meugeutumpang keuieng teuk di ibu-ibu peugawée neugri blah déh. Hai eu! Keupeue dak injection ka pakèk Supra? Tapi kan kredit cit. Meugeusok lagée, ikah kon kredit. Bandua bugum pakai-pakai tu. Ikah peue nyang ka hebat that. Geusok lé ureuëng blah rot noe, ilong Honda, Honda Supra. TV Toshiba. Teumpat éh Alaga. Meunyoe keu kursi Jepara. HP Nokia. Seuôt ureuëng inong peugawée neugri blah déh, ilong merek Sony mandum geupakai. TV Sony, handycam Sony, handphone Sony, alèh nyan CD Sony, tape Sony. Trok bak kolor, kolor Sony kusôk. Meugeumeudawa teuk dua geuh. Lam dawa-dawa mupakè geuseuôt ilong teumpat éh pulan, ilong lumari lhèe pintoe, ilong lumari peuet pintoe, ka geumeudawa dua geuh cukôp trép dawa. Han ék geupike lé ureuëng inong blah rot noe meugeuseuôt teuk hai. Ikah dumpeue jeuet na, tapi beukateupeue sipeue hana ikah. Padahai geuseuôt lé ureuëng inong blah déh, ikah hana lakoe keu ilong na lakoe keu. Di ureuëng inong peugawée neugri nyang hana lakoe geusumpom honda-honda lam peureudée pisang, ya mau. Geukheun lé geuh, "Ya Allah, ya Tuhanku, jih na lakoe ilong tanpa kukontrak, ya Allah." Talo ngon wab hana lakoe rupanya. Nyang keujeuet, droeneuh ibu-ibu peugawée neugri nyang gohlom na lakoe bagaih meukawen. Teukeudi paké-paké ka na lakoe. Bukai lé keu nyang mupeugah ceurita malam nyoe. Nyang lôn keumeung peugah, langét ka talo. Meudimoe teuk geudeungoe lé Allah Taala, "Langét, pakon kamoe?" "Ya Allah, kiban han kumoe. Nyang pakat meudawa phon lôn, lé nyan nyang talo pih lôn." "Pakon, ya Allah, ibu mo na Muhammad, ilong tan, ya Allah, cukôp brat malée ku, ya Allah, sang-sang keuneuk-keuneuk rhot ku, ya Allah. Nyoe rhot brat lom malée ku, bantai rhot, uyueb lom sapat ngon jih." Apa nere watèe? Neukheun lé Allah Taala ka seungab keudeh, "Han, ya Allah. Meunyoe gohlom neujanji Muhammad neupeuék keunoe, han kuék, han kuseungab, ya Allah." Adak meusangkirakan geujanji lé Allah, sampoe lheueh hat mantong su dimoe langét. Rupanya hadirin wal hadirat yang berbahagia, Allah neujanji dan Allah tidak mengingkari janji. "Innaka la tukhliful mi'ad." Sesungguhnya Allah tidak pernah mengubah janjinya. Ka keuh? Meunyoe meunan bumoe seuk langét, seungab. Seungab, seungab. Muhammad kupeuék keunoe. Ka keuh barulah diseungab langét. Allah neuhôi dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril! Na lôn, ya Allah." "Mikail! Na lôn, ya Allah." "Keunoe jak." "Siap, ya Allah." Beudôh gata bandua jak laju lam syeuruga, geupeugah bak peunduduk syeuruga, "Yue hias syeuruga beutari that-that malam nyoe, beulagak that-that." Keupeue ya Allah? Karena malam nyoe akan troh jamé istimewa. Lheueh nyan cok saboh binatang nyang beunama burak dalam syeuruga, jak tueng Muhammad, cok keundi, pasoe ie mon Zamzam, pasoe iman Islam tauhid dan makrifah, cok pakaian syeuruga, cok minyeuk-minyeuk wangi, jak boh bak Muhammad, cok Muhammad, peugleh dada Muhammad dan peurumpok ngon lôn bak malam nyoe laju. Siap, ya Allah. Geubeudôh malaikat Jibril dan Mikail bandua geumeugeubeurangkat. Keudeh lam geudong bak pintoe syeuruga geupeugah peungumuman, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, dimintakan kepada anda perhatian semuanya agar malam ini menghiasi syurga secantik-cantiknya. Peugleh syurga, boh minyeuk wangi, keuneuk trok jamé istimewa." Saban lagée rumoh geutanyoe watée keuneuk trok linto barô. Nyoe rumoh ureuëng kaya watée keuneuk geuwoe linto aneuëk geuh, keuneuk woe linto aneuëk geuh, peue tanyong teuma. Nyang cét-cét ka pudar geujak bloe cét, geucét ngon gleh. Cét ngon gleh malam nyan, cét loteng-loteng, tuka boh lampu-lampu, boh kipah angén di dalam. Nyang kaya lom boh AC di dalam, teumpat éh tuka mandum, peuteubiet lam lemari, peuteubiet peue nyang na di dalam. Peutamong ata laén nyang gét-gét, pakon keuneuk trok jamé istimewa. Geutanyoe ureuëng gasien meunurot nyan. Nyang taeu teuh meukeunong trok liwoe linto nyan, barô dipeunyampoh, barô jiteumeung ék keudeh ngon labah-labah barô meurumpok. Keu labah-labah that treb hana meurumpok dua teuh. Ka jiteumeung rampok keunoe rampok keudeh. Meuan bintéh dia. Lheueh peugleh syeuruga neukheun bak burak-burak, rupanya burak nyan saboh binatang muka-muka manusia, badan lagée badan unta, gaki lagée gaki leumo, meusayeueb meulumpah tari. Neukheun lé malaikat Jibril, "Eh, burak-burak semua, bersiap-siap. Di antara kalian ada seekor burak yang akan menjemput Muhammad malam ini, akan menjadi kendaraan Muhammad." Ubena peunduduk syeuruga, hias syeuruga beulagak. Mikail, siap Jibril. Gata jak cok dua boh keundi, geuyue cok dua boh guci dak basa geutanyoe. Saboh pasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Lheueh nyan beudôh jak cok pakaian syeuruga, cok minyeuk wangi, saboh teuk keundi soh jak teumok ie mon Zam-Zam ngat tapeugleh bak dada Muhammad. Siap. Mikail ka geupeubuet laju, dibina burak peue tanyong teuma. Di burak ngon burak ban jideungoe nan Muhammad, meugrob-grob teuk burak, meumeuking-king teuk ulée bahu, kheun burak sabe-sabe burak, "Hai, taeu soe ba Muhammad malam nyoe, bak lôn ba." Soe sidroe teuk, "Nyan jak até Muhammad ngon kah, bèk minyeuk mantong minyeuk amla pakai." Tuot burak jih, "Bak kheun keu gob minyeuk amla, pokok jih boh jok boh beulangan, teutrok taboh nan." Tuot burak saboh teuk, "Alah, bak peugah boh jok boh beulangan, kutakot boh jok boh trueng teutrok payah plueng." Kamoe dawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak bak sagoe syeuruga ka jiduek ka jitikui sirkai klik. Un, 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 iklik, ie mata karu, prep, prop, prep, prop, prep, prop, ie mata rhot meusinthong, idong meulambong luwa. Geukalon lé malaikat Jibril, ka burak nyan teungoh meutikui, geujak geucukéh lé Jibril. "Hei, hei." Blah ipaleng, itanyong lé burak nyan, "Ada apa? Kok tanya-tanya? Dari mana? Dari Pepsodent ya?" Geutôi lé Jibril, "Enggak, saya malaikat Jibril." "Oh, ada apa, Bril?" "Begini, Ra. Pakon kamu, kenapa kamu menangis?" "Jibril, bagaimana aku tak menangis, Jibril? Karena pengumumanmulah yang menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca, air mataku jatuh berderai laksana hujan, Jibril. Dua pengumuman gata, Jibril. Malam nyoe sampai kiamat donya kumoe-moe. Pakon? Malam nyoe gata tapeugah na saboh burak yang akan menjemput Muhammad. Lôn takot lôn han meurumpok ngon Muhammad. Kalau aku tidak bisa membawa Muhammad, apa arti hidupku, Jibril? Nama Muhammad itu lama sudah terukir di dalam lubuk hati yang paling dalam dan di dahiku. Cikalon nyan pat bak dhoe. Ban jisilak bak dhoe ka meucab nan Muhammad. Ka eu nan Muhammad cukup treb ka kubaba, tapi ureuëng hantom keurumpok. Meunyoe meunan Jibril, leubeh gét keuneuk mo, leubeh gét maté ku malam nyoe. Nyan nyang ka gura. Ka, oh, preh lé, preh lé. Rupanya teugeutanyoe bak Allah, rupanya memang perintah Allah, burak tersebutlah yang akan membawa Muhammad. Bak geukalon lé Jibril, "Oh, burak, kamu tak perlu bersedih lagi." Pakon Jibril? Karena malam nyoe yang akan ba Muhammad, yang akan menjadi kenderaan Muhammad, itulah dirimu. Ah, serius, Bril? Nyoe hai. Dibeudôh burak nyan jitamong u dalam, diteugon ngon o, jipeutreun po nibak bibi, diboh keu sumak. Teuma diboh deungon beudah lewat lagak meucilak mata, bajèe barô geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulèe ubé boh leupieng. Hai adak bahasa lawét nyoe ka geutamong dalam ka jak boh beudak, beudak pih kheun ata aneuk dara lawét nyoe pon. Beudak pon siang malam. Igok siang-siang mantong, malam-malam mantong, karena burak nyan bak meukarat-karat, siang-siang malam beuleubôh. Ka diboh ata bak boh bak bibi lipstick color fix, anti nempel kecuali pada pohon karet. Alèh nyan ka iboh ata bak badan pih kheun MOD. Arak geutik uneun Rexona. Arak geutik wie Rexini. Alèh nyan ka iboh minyeuk wangi. Minyeuk Axe, kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah awak jangka. Hai pokok jih ata peukateun aneuk inong pat hai teupeue nyan. Ka keuh? Hana deungoe lé, ya? Hek, kita peugah. Ka keuh ka siap mandum di burak nyan ka siap. Jibril, ada apa? Aku sudah siap. Meunyoe ka siap, ayo, buyak tabeurangkat. Mikail! Ya, Jibril. Ka lheueh kacok iman Islam, tauhid dan makrifah, pakaian syurga, minyeuk wangi, dumpeue ka lheueh? Ka, ka. Meunyoe meunan, mari kita berangkat. Beudôh burak nyan. Tiga ngon Jibril keudeh bak Masjidil, satu Hamid. Ubud Hamid. Tom tadeungoe Masjid Hamid. Masjidil Haram. Nyoe keuneuk teungeut, yu, bèk jak seuôt salah-salah. Hek gok-gok. Bak Masjidil Haram, saboh sejarah mengatakan Nabi di samping meuseujid. Na nyang ureueng peugah lam meuseujid. Nabi malam nyan dalam keadaan bahasa Aceh seulio. Nyang tu'oh seulio? Seulio ureueng keuneuk-keuneuk teungeut, tapi tathèe-tathèe, haba gob tathèe, gob peugah haba deuh tadeungoe. Keunan seulio bahasa Aceh. Di bahasa Indonesia, seliai. Hanjeuet keu droe kon, seliai tu. Nyoe ka jeuet cit peugah sigoe. Oh, na ureueng peugah ngantok teungku, ngantok teungeut. Buka. Pokok jih Nabi dalam keadaan teungeut, keuneuk teungeut-teungeut ngon jaga, teungoh-teungoh neuthèe-neuthèe han, trohlah malaikat Jibril, geukeubah laju geupeudong burak dikeue, geukheun bak Mikail, "Mikail, jak cok imon Zam-Zam." Ka lheueh geuteumok imon Zam-Zam, pakaian syurga ka lheueh geusiapkan, geubeudôh Jibril geutamong dalam, geucukéh Nabi geutanyoe. "Assalamu alaika ya Muhammad." Preuk teukeujot Nabi ban neukalon sidroe peumuda nyang cukup ganteng, yaitu Jibril. "Wa alaikassalam Jibril. Peue na peureulèe Jibril, malam nyoe gata ka tareumpok lom lôn?" "Muhammad, amanah penguasa alam semesta. Perintah Allah Subhanahu wa Taala, gata malam nyoe harus menghadap Allah." "Malam nyoe laju Jibril?" "Nyo Muhammad." "Jinoe laju Jibril?" "Siap Muhammad, jinoe laju." "Meunyoe meunan siap Jibril." "Tapi Muhammad." "Tapi peue lom Jibril?" "Sigohlom gata meureumpok ngon Allah, gata harus dibersihkan luar dalam ilèe Muhammad." "Oh, siap Jibril." Geubeudôh geucok Nabi geupeuteubiet u luwa. I sampéng meuseujid na sineuk aneuk batèe rayeuk, geucok geupeuék Nabi ateueh aneuk batèe nyan, "Muhammad, lakèe meu'ah." "Jeuet Jibril." "Hana peue-peue, lakukan tugasmu." Geusuet bajèe. Lheueh geusuet bajèe, geuplah dada, rab, geuplah dada. Teuhah dada Nabi. Geucok até Nabi nyang suci geupeuteubiet u luwa. Geucok imon Zam-Zam, geurah lhèe goe meuturot-turot. Maka watèe tameusuci di ulèe lhèe goe, tarah jaroe lhèe goe, tarah babah lhèe goe, tarah muka lhèe goe, tarah aki lhèe goe, trok bak lam seumayang sunat lhèe goe, subhana rabbiyal azimi lhèe goe, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi lhèe goe. Rupanya lhèe goe geurah. Alèh nyan geucok benda nyang hitam bak até Nabi geupinah. Apa itu? Sifat khianat, iri, dengki dan sebagainya. Geupinah buet-buet nyang hana gèt. Keupeue? Rupanya untuk seumayang beugleh até. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, sumbayang tanyoe peunteng that beugleh até lé phon untuk sumbayang. Maka inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sumbayang bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Bila até teuh ka gleh tasumbayang. Tapi bila até geutanyoe hana tapeugleh, tapeugleh luwa mantong dalam hana gleh, lam sumbayang brok akai. Teungoh sumbayang, Allahu Akbar, cit ka trok jén teungeut teungoh sumbayang. Meunyo nyan ayat meuduka-duka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tiga, bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dia balik-balik ayat. Ahli nyan teungoh sumbayang, macam akai di Allahu Akbar, mata teukeudi bak jakrong gob. Alah. Cap mangga palsu itu. Oh, cap mangga nyan. Lewat 5 ribèe, peuet ôn ibi. Lam sumbayang teuingat teukeudi jakrong gob. Watèe rukuk gob, Allahu Akbar, mata bak tapak gob, tanco tapak ai. Nyan tan jangka tinggai. Teumeri awak binéh laôt. Nyan Allahu Akbar, rukuk gob, mata keudéh bak punggong gob. Ya Allah, taraya punggong. Teuingat lom nyoe binan punggong dua kolor lumboi padum itu. Keupeue lam seumayang tak pike keu dua kolor gob. Lheueh seumayang meukarat-karat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Doa hati meungpreh, pakon di yo ticue silop, pakon di yo ka biasa ticue silop gob. Até teuh hana mangat, yo teuh gadôh ipatu. Pakon ka biasa teuh ka profesi ticue ipatu gob, yo ticue ipatu nyoe lom. Meunyoe meunan maken taseumayang maken brok akai. Pakon até teuh hana gleh. Nyang keujeuet seumayang tanyoe ladôm seumayang tanyoe seumayang kalon-kalon barang gadôh. Hai ka gadôh barang nyang seumayang deuh ju lam seumayang. Sidroe ureueng inong gadôh taloe takue biak seutôt ngon hék geugeudeng bak aneuk hana ka taloe takue lom. Hana mak, ya Allah ya Tuhanku, nyan cit jilamé bak yah. Meunyoe gadôh nyan ka geudedeh geutaleuek kèe lé yah. Hai mak, hai karab habéh watèe-watèe maghrib kon jak seumayang keudéh. Geupeudeh jak seumayang, Allahu Akbar. Alé ku geuba bajèe kutang bak palang mon. Ayong seumayang deuh. Nyang keujeuet seumayang geutanyoe meunyan jan seunumpok padé lôt lam seumayang, keudè lôt lam seumayang, honda lôt lam seumayang, moto lôt lam seumayang. Allahu Akbar, bru mitoh ujeuen teuingat geuh. Na itôb seunumpok. Kabé, kabé. Na buet teuma delom singoh. Lam seumayang. Até teubrok. Nyang keujeuet brat, untuk neuleukeumuk peugah lom tu ukeue, watèe iganggu lé afrit. Rupanya nyang keu nyan tukang ganggu afrit. Ladôm na nyang model seumayang meunoe lom, meusti lagèe nyoe keudéh kiblat. Nyang ikeue na jalan geudong seumayang paih bak jeundela geudong. Allahu Akbar. Mata u luwa keudéh. Itajoh honda saboh, pum, ipok aneuk miet. Meukaru tu ureueng. Igoe nyang geukarat seumayang, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Geuplueng laju keudéh, geujak bak jalan. Teungoh ceurita lé gob. Cit salah-salah aneuk nyoe. Honda nyoe keunoe ukeue teungoh iplueng, honda ka irém ipat. Geuseuôt lagèe nyan, kon, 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 kon. Seubeuna jih aneuk nyoe cit bak binéh jalan idong. Di honda nyan ipat, dari sideh keunoe laju keunoe bak binéh jalan ipok. Ilong jeulaih kukalon teungoh seumayang. Kiban jeulaih takalon teungoh seumayang. Nyang keujeuet nang paih seumayang geutanyoe nang beujeuet keu wartawan geutanyoe. Dumpeue tateupeue lam seumayang. Hadirin wal hadirat yang berbahagia. Ka. Rupanya nyang pertama geupeugleh hati, lheueh nyan beugleh pakaian. Pakon beugleh? Rupanya Nabi watèe lheueh geupeugleh até, geupusok pakaian gleh, pakaian syeuruga, geuboh minyeuk wangi, keupeue taneuk meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet tameurumpok ngon Allah beulagak geutanyoe. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah sangat cinta kepada orang cantik. Allah galak geutanyoe beulagak-lagak. Watèe tameukawen teungku hana bajèe jah droe tasiwa bajèe jah gob. Hana incin droe talakèe incin ngon. Hana sipatu droe talakèe sipatu gob siat. Tasampôh ngon meukilat bèk ma bèk. Lheueh nyan incin tayue boh lam lagak, lam lagak keudéh. Tasôk bajèe jah lom. Taduek taboh beudak-beudak. Ngak garang nyoe pakon peureulèe taneuk peukalon bak manusia. Tapi pakon teuka meurumpok Allah han lagèe nyan? Entah meurumpok Allah geutanyoe di ureueng geutanyoe neukalon, ka kon hana geuh. Cit taeu rumoh geuna, honda geuna, geujak seumayang Jumat teungku na nyang model ngon bajèe bak beringin jeumuen. Entah taeu bak beringin ka meutunggeng ulèe u yup. Bahu ka meutoh-toh. Taeu sagoe blah radeh na nyang ngon bajèe PDI geujak seumayang. Seumayang Jumat ngon bajèe PDI, keubeue ka hi gajah. Ladôm tupi ka singét, ngon tupi ka kuneng lagèe boh teutui. Geuduek bak sagoe ie babah ngon rijah-rijah. Ya, gob-gob. Ni peugah lé gob nyang soe, nyang aulia, nyang aulia. Nampak teuta-eu meunan tacok minyeuk gah, brum tapleh, brum tateut, ta-eu, pajoh aulia. Ya, hai. Di ureueng inong pih lagèe nyan, di rumoh bajèe peunoh leumari, silop gohlom putôh nyoe ka tabloe laén, beudak gohlom habéh nyoe ka na laén, gincu gohlom habéh nyoe ka na laén, tah gohlom peugohlom awot model nyoe ka iteubiet model laén, HP gohlom iteubiet model nyoe ka tabloe model laén. Nyan ban-ban, tapi pakon ija teuleukom siôn tan. Nyan ta-eu ija teuleukom siôn, lalat inoe ka meutumpôk-tumpôk. Ta-eu keunoe lipah rayeuk bina, ka lagèe-lagèe peuta kah. Keunoe watèe takengon. Keunoe jangka. Ija krông geuseumayang ka geuten keudeh. Watèe geugilhô meunan teuh lheueh bak teumèt geuiek watèe. Lagèe pakai hidrolik ija krông. Bak seumayang. Nyang gura meunyoe ka geurah ija teuleukom nyan hana seumayang lom. Katanya hana seumayang lagèe ija teuleukom bulut teungku. Meunyoe keunong buleuen 12, ban duek sibuleuen ujeuen, ban sibuleuen hana seumayang, bulut sabé hana geukukut. Hadirin yang berbahagia, laén cukup groe-groe. Nyang keujeuet ka meurumpok ngon Allah meunan. Di kamoe agam na nyang model nyan cit. Ladôm majlis salang nyang Allahu Akbar. Lalat hana dua droe, ka bukah-bukah rata. Nyang telo ka meuputéh, ka lagèe telo bajèe kutang awak inong. Treun keunoe bahu. Allahu Akbar. Meurumpok Allah. Meunyoe meurumpok camat na garang keudeh. 3 minggu teuk keunoe meurumpok camat, ka yue cok bajèe jas safari lom. Dan meurumpok Allah Taala meunan-meunan laju. Alah Allah Taala keu lagèe nyoe, dak meulagèe nyoe, keu jak lét ma, keu jak lét lagèe nyang ka meurumpok keu. Nya. Ladôm geupike meunoe, meunyoe meukeulutho-keulutho Allah galak. Nya, ata ya Allah Taala galak that keu meukeulutho-keulutho. Hana buet geuh laén. Allah beugarang dia galak geuh. Maka geuh kalon beugleh. An-nadhafatu minal iman, kebersihan sebahagian daripada iman, beugleh geuh dia. Beugarang-garang dia meurumpok ngon Allah. Aneuk muda pih lagèe nyan teutajak meurumpok ngon Allah Taala, beukeunong bajèe teulôk beulanga, ija krông, ija krông teulôk kanot. Pokok jih beugron teuh meurumpok ngon Allah. Hadirin yang berbahagia, ka. Nabi ka geuplah dada geupeugleh. Itanyong lé sidroe ureueng, "Teungku, Nabi ka geuplah dada dan geusut até, teuma han maté, Teungku?" Meunyoe nyan peurtanyaan lôn tuan rasa ineuhat masa nyan peurtanyaan, paneuk that antina mantong. Nyan adak TV, TV hitam putéh mantong neupakai. Igoe laén ka pakai Indovision macam-macam, droeneuh mantong neupeutheun ide bak TV hitam putéh. Pakon? Sebab jinoe nyan nyang jeuet keu nyang tukang operasi itu doktor khusus, malaikat Jibril, Allah peurintah, peupasai maté. Meubuet manusia jinoe macam ipeugah. Inoe ginjal Teungku bisa ipinah dan bisa icangkok laén. India nanggroe terbanyak penduduknya dan nanggroe termiskin. Paleng gasien awak India. Awak India Teungku ipeubloe ginjal. Kon siblah, na nyang ban 12 ipeubloe. Tatem bloe 15 juta ipeubloe ju. Nyan ban gob ginjal-ginjal. Jadi cok ginjal nyan icangkok bak ureueng laén. Nyan kalon, jantong manusia na ureueng nyang udeb ngon jantong karet ka. Icok jantong, icangkok jantong. Jantong karet, bisa udeb manusia lawét nyoe. Macam ka ipeugah. Mungken uroe teuk harga karet akan memuncak tinggi, nyan mungken hana lé karet, mungken jantong bisa icangkok ureueng. Ureueng inong inoe macam-macam model. Neu konsai peugah ureueng inong. Artinya ureueng inong bisa melahirkan bisa diatur. Neu bintang-bintang filem dah nyang peugah nyoe, kali nyoe han melahirkan, teungoh sibuk na syuting. Wati thon 2 thon ukeue-ukeue keudeh melahirkan. Berarti jeuet iatur ka untuk melahirkan. Jameun han jeuet tato ya. Lawét nyoe ka jeuet, meusti peureulèe nyoe hana keuneuk melahirkan. Jak bak doktor, peugah bak pak doktor. "Pak doktor, lôn han meuteumé melahirkan lé, pak doktor, nyoe teungoh sibuk that." Neutôp keudeh pintoe rahim. Ijak doktor ipakèk bak gunci, geurudum ipakèk bak gunci. Nyang meuglung-meuglung kamoe agam han teuhah lé bak gunci. Ya? Ya, mungkin pegawai negeri uroe-uroe teuk ka mudah that-that. Na aneuk miet meudua boh, ban dua boh na aneuk miet, lakoe hana buet sapeue dari RBT inan. Keu kali ukeue nyoe neuk jak sikula u Jawa lom. Keubeutulan ka masa dak barokon nyoe ka watèe hamil lom. Beudah jak bak doktor jak peugah. "Pak doktor, nyoe lôn sibuk that, ka peureulèe jak sikula lom u Jawa karena ka ihé undangan untuk jak sikula lom u Jawa. Mah han sibuk nyoe biasa lôn keuneuk mumè, tapi kali nyoe han sempat lé mumè. Cuman meunoe, apak aneuk miet, Di rumoh hana buet geutari-tari RBT. Meunyoe meunan kali nyoe tuka, bah geumumé geuh nyan sigoe. Mungken uroe teuk ureueng agam mumé. Ya, cuma beda sagai ureueng agam mumé ngon ureueng inong mumé, meunyoe ureueng inong rak keue, kamoe bak rueng. Ureueng agam bak rueng mumé, cit geujak, lagèe ranseur meudum. "Hai buyan, mumé!" Atau manusia bisa dikotak-katik, idong pesek jeuet keu mancong, bulèe keuneng itamah laén, taeu lam babah ureueng pakon ka itam-itam bak goe, rupanya ka ipakèk sarong. Boh punggong tepos ka ipeutonggèk, badan pijot ka ipeulangsing, aneuk jaroe ka ituka-tuka kana operasi plastik, nyang keujeuet bèk that neuboh-boh plastik nyang dua uroe teuk ipakèk untuk operasi-operasi ureueng. Ya. Alèh nyan di bidang nyan lôn peugah nyan, di bidang galom, di bidang pertanian cukup canggih lom. Di bidang pertanian jinoe sibak bak kayèe bisa menghasilkan tiga macam buah. Di meunyoe tapula bak lansat dikeue rumoh, nyan siblah cabeueng boh lansat, siblah boh duku, siblah boh rambèe bisa teubiet. Nyoe tapula sibak bak amplam, siblah boh mamplam biasa, saboh boh mamplam golek, siblah teuk boh mamplam teupông, ataupun siblah teuk cabeueng teubiet boh mamplam ie nyang sejenis. Di meunyoe tapula bak sulo, meusti bak sulo jameun tabai Aceh. Saboh boh sulo, saboh boh kuyun, saboh teuk boh calon teubiet. Tilhèe macam. Mungken uroe teuk akan canggih lom, tajak u blang, tapula padé, cap, tapula padé. Siblah padé teubiet, siblah eungkôt, siblah boh kuyun, tinggai ba keucap. Bukai lé keu nyang meupeugah. Hadirin yang berbahagia. Ka. Lheueh neubuka dada Nabi, neupeugleh até, neupasoh iman, Islam, tauhid dan makrifah, khum neutôb lam dada, neupeusôk pakaian syurga, neuboh harum-haruman bebewan, ka siap mandum, geukheun lé Jibril, "Muhammad sudah siap." Ka jeuet tabeurangkat Jibril? Ka. Ngon peue tabeurangkat Jibril? Oh Muhammad, anda tidak perlu ragu, Allah telah menyediakan satu kendaraan yang sangat luar biasa. Pat Jibril? Pat ikeue meuseujid. Geubeudôh Jibril ngon Muhammad geujak ukeue meuseujid. Ban geudong dikeue meuseujid geukalon lé Nabi ateueh burak nyan. Ban neukalon ateueh burak Nabi, neurôk ié mata, breb brok, breb brok, breb brok lom, neurôk ié mata, ka neumo lom Rasulullah. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon tamo Muhammad? Peue gata hana galak meurumpok ngon Allah?" "Galak that-that Jibril." "Peue gata hana seunang meurumpok ngon Allah?" "Seunang that-that Jibril." "Tapi pakon tamo Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi geutanyoe, "Jibril, pakriban han lôn mo? Malam nyoe lôn meurumpok ngon Allah, Allah geuseudiakan kendaraan yang sangat luar biasa, sangat istimewa. Bagi umat lôn singoh yang akan menempuh perjalanan yang cukup jauh. Ijak lam padang mahsyar meuploh ribèe thon mata uroe sijeungkai ateueh ulèe. Keu umat lôn ék geubi kendaraan lé Allah. Bila Allah Taala han geubi keu umat lôn kendaraan, malam nyoe lôn pih han lôn ék kendaraan nyan. Leubeh gèt tajak ngon tapak mantong Jibril." Geukheun lé Jibril, "Nyan hana program Muhammad. Hana neuyue lé Allah meunan." Nyan keuh cit tanyong lé bak Allah. Geubeudôh Jibril geutanyong, "Ya Allah, itanyong lé Muhammad, pakri umat jih singoh lam padang mahsyar ijak lam uroe tarek, ék na neubi kendaraan sebagaimana neubi keu Muhammad malam nyoe?" Oh, jawabannya, apabila mereka mau taat kepada Allah, takwa kepada Allah, beribadah kepada Allah dan taat kepada Rasulnya, akan tabi cit kendaraan nyang lagèe nyan rupa. Barulah seunang hati Nabi geutanyoe Muhammad. Geubeudôh Nabi geujak laju keunan. Bismillahirrahmanirrahim. Geubeuet gaki siblah rot uneuen. Ban neusilak ija neuneuk ék neuneuk lingkeue ateueh burak. Keucudruk jigrob burak, 3 meter jigrob. Geubeudôh Jibril geujak geutanyong, "Eh, burak, kenapa kamu cen?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cen, Jibril? Nyang keuneuk ék ateueh lôn nyan soe?" "Alah, hai burak lempang. Nyang keuh nyan Muhammad." "Eh, Muhammad nyan? Pane cit Muhammad laén?" "Oh, tunggu dulu." Jiplueng burak. Siap, isujud dikeue Muhammad. "Muhammad, please sit down." Pakon watèe phon han item theun di burak nyan? Rupanya burak Nabi hana ituri ureueng, han itheun beurangkaho. Beda ngon burak lawét nyoe. I burak lawét nyoe dah hana ituri pih itheun laju. Baroe sa ijak-jak awak Jawa dong keunoe awak Jakarta, i ék nyan, itheun cit. Nyan kan sira ureueng ék limong-limong ék, itheun cit. Nyan ju bang, asai bèk bocor ban keu masalah bang, asai bèk patah pelak bocor ban, biu hana masalah. Watèe woe idéh kon boco ban, ban bubiraya keumong tu. Burak Nabi han itheun barangkaho. Rupanya ban ka ituri, "Oh, itu Muhammad," baru jak theun. Barulah neuék Nabi geutanyoe. Neukheun lé Jibril bak Mikail, "Mikail, ya Jibril, kiban ka bèrèh? Ka. Siap untuk meluncur? Siap. Beudôh beurangkat." Teungoh dipo burak meulumpah ceupat. Makna burak, barqun bahasa Arab. Barqun itu kilat. Maka apapun yang namanya kilat, cepat. Nyang keujeuet dak pos, pos kilat, ngon pos kamling, bagah pos kilat. Dak tapeugah amplop, amplop biasa Air Miles ngon amplop kilat, leubeh capat amplop kilat. Lawét nyoe na titipan kilat, dumpeue kilat. Nyang keujeuet dak tajak beuet pesantren si lagèe Tanoh Mirah jameun, 15 thon ureueng jak beuet, 20 thon baru malem. Nyan pih malem-malem meunan-meunan mantong. Gob laén na nyang 30 thon inan, na nyang tuha lam dayah. That treb-treb malem. Alèh nyan dudoe pike lé peumeurintah, meunyoe lagèe nyan cara, that treb-treb malem ureueng Aceh, meubuka teuk pesantren kilat. 10 uroe jak aju keunan, 10 uroe meurunoe aju inan. Jeuet keu teungku, teungku kilat. 3 uroe teungku, 8 thon bansat. Habéh ya tata gob kon meubreuh biasa, habéh bubulukat. Kilat jih, dumpeue kilat. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh bak watèe nyan teungoh dipo ceupat that-that ipo. Dalam perjalanan itu Jibril geutam Nabi, geutheun Nabi, geustop. "Muhammad, stop dulu, Muhammad, stop dulu." Dibeudôh burak itreun. "Muhammad, salat dulu dua rakaat." Seumayang Nabi dua rakaat. Oh, lheueh geuseumayang beudôh beurangkat. Dalam perjalanan Jibril bertanya, "Muhammad, tahukah anda di mana anda salat tadi?" "Hana, Jibril, itu negeri Yasrib. Nyan negeri Taibah. Ataupun bak saboh saat akan geubalek jeuet keu nanggroe Madinah, gata akan tahijrah dari Mekah u nanggroe nyan dan kubu-kubu gata di sinan, Muhammad." "Oh, begitu, Jibril." Ya. Na ureueng tanyong, "Teungku, tanyoe neupeugah ka geuseumayang lagèe Nabi. Sedangkan Nabi geujak cok seumayang, awai that geuseumayang kah?" Rupanya nyang keu lagèe lôn tuan peugah bunoe, sembahyang satu ibadah yang tertua. Masa Nabi Adam kon ka na seumayang, cuman cara melakukan beda. Keu Nabi Sulaiman, seumayang asa mantong-mantong. Keu Nabi Daud, leuhô mantong-mantong. Bak Nabi Muhammad lah tergabung segala seumayang. Cuman seumayang awai Nabi geuseumayang cit ateueh ajaran Nabi Allah Ismail Ibrahim. Nèk geuh. Cuman cara peubuet sagai beda. Nyang keujeuet Nabi awai kon ka geuseumayang. Dua rakaat uroe, dua rakaat malam. Sehingga watèe ka geuteurimong nyang limong watèe nyoe, nyang seumayang nyan jeuet keu seumayang sunat. Ata dua rakaat uroe jeuet keu sunat duha. Dua rakaat malam jeuet keu sunat tahajud. Ya, nyang ata geupeubuet lé Nabi awai malam jeuet keu sunat tahajud. Peue tahajud, Teungku? Tahajud bahasa geutanyoe mangat takheun teukeujot. Tipreuk teukeujot teungoh malam. Nyang tem ibadat, beudôh jak tui seumayang. Seumayang paleng ureueng dua rakaat. Nyang tahajud teukeujot. Geutanyoe lé meunoe preuk teukeujot. Kon seumayang dia, teubi geuntot. Profesi droe teuh. Ka keuh? Beudôh beurangkat. Teungoh jipo lam burak nyan geuseutôb lom lé Jibril. "Muhammad, berhenti dulu." Piôh lom. Seumayang lom dua rakaat. Teungoh seumayang, lheueh seumayang nyan beudôh beurangkat lom. Dalam peurjalanan geutanyong lom, "Muhammad, na tatupat tanyoe, Muhammad?" "Hana, Jibril." Allah yang lebih tahu. Nyan Bukét Tursina, tempat Nabi Musa berdialog dengan Allah. Maka jih keuneuk keu lé nyan. Bukét Tursina Meukah dan di nanggroe Yaman, teumpat mainan dilée Adam ngon Hawa. Sinan keuh teumpat nyan Musa neumarit ngon Tuhan meukalam-kalam, watée nyan Allah jok sabda. Bak teumpat Nabi Musa neumeututoe ngon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Inan bak bukét nyan. Meunan Jibril. Beudôh beurangkat lom. Teungoh jipo lom, jipo lom, geustop lom. "Muhammad, piôh ilée." Piôh lom Nabi. Seumayang lom. Lheueh seumayang beurangkat. Geutanyong lom, "Na mupat nyan Muhammad?" "Hana. Itu Baitul Lahmi." Pat Baitulahmi nyan? Jinoe disebut Betlehem, tempat lahirnya Nabi Isa, anak Siti Maryam. Dari Baitulahmi Nabi menuju ke Masjidil Aqsa. Keudeh laju-laju nyang bak teungoh jiprang lawét nyoe di Israel. Rupanya watée jipo antara Baitulahmi ke Masjidil Aqsa, di dalam perjalanan itu Nabi juga sempat melihat bermacam-macam contoh buat umat. Antara laén Nabi geukalon sidroe ureuëng bot kayée. Teungoh geubot kayée, han ék geubot geutamah lé lom. Han ék lé geubot, geubot lé lom beureukah kayée nyan. Han ék geubot geutamah lé lom, geubot lé lom. Nabi meupikiran geuh. Nyang seuréng takalon lam donya ureuëng teuh geubot han ék geuweuek, ék nyan peue jeuet geutamah. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, gura that lagée ureuëng nyan, Jibril." "Muhammad, itu adalah tamsilan umatmu yang menumpuk-numpuk jabatan. Ubena jabatan keu jih mandum-mandum, Muhammad, tapi satu pun tak terselesaikan." Adak surah titel nyan ubena titel keu jih mandum, Muhammad. Profesor, doktor, insinyur, bak ujong SH, sisa hidup. SAG, sarjana alam gaib. Hai SAG. Bak ujong lom MM, muntah mencret. Hai MM kok muntah mencret. Jameun peunyakét MM, peunyakét tangon. Pokok jih ubena titel keu jih mandum-mandum, tapi meusaboh tak terselesaikan. Itulah contoh umatmu. I rumoh tangga jih hana glah, jitamah lom, meutamah lom, meutamah, meutamah, meutamah Muhammad. Beudôh beurangkat lom Nabi. Teungoh beurangkat-beurangkat Nabi, rupanya Nabi neukalon ureuëng koh padé. Geukoh padé, geukoh rakeue keucrup, crup, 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 geukoh ka geutumpok padé. Alheuh nyan ka abéh rakeue geubalek keu u likot, geukoh rak likot, crup, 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 geukoh rak likot. Lheueh geukoh rak likot, rakeue bak geukoh nyan ka timoh lom, ka masak lom. Geubalek lom rakeue geukoh lé lom, itimoh lé lom rak likot. Cukup ekspres rupanya. Na tu'oh lé ekspres? Cepat. Lagi lagée barokon, jak dari Bireuen keudeh u Lhokseumawe dan tapreh moto rayeuk, lawét nyoe ka na BE ekspres, dalam sibak rukok tapi ka trok u Lhok ekspres. Makna cepat. Barokon pengaspalan jalan, payah tapreh, trok 3 minggu baru jeuet tajak, lawét nyoe dikeue aspal, likot ka jeuet jak ekspres. Barokon hawa teukeumi teungoh malam di ureueng inong payah geupéh asam lé, dan tapreh geuh nyan péh asam ka puléh hawa teuh. Lawét nyoe ka na Indomie ramah-ramah, boh ié seuuem, boh bawang, boh kicap, ka jeuet pajoh ekspres. Alheuh nyan data u neukalon u jameun di Aceh dub na manyang-manyang u jameun. Payah peuék bu kulah, trok sikhan bak ikat droe pajoh bu nyan ék lom. Nyang lawét nyoe ka na u hibrida, ka na u Nias, aneuk miet SD ka jipot u ekspres. Barokon hawa teukeubôh mamplam, nyan nyan na boh mamplam putiek dua boh di ureueng inong cukôp hawa. Tageulawa habéh jineurop pageue gob meusikhan. Alheuh nyan keunong boh mamplam, anco boh mamplam, lé lampôh gob ipo. Boh mamplam han teumeung pajoh, sayeuep teuteusut. Lawét nyoe lam pot bungong ipula bak mamplam. Bak geurundong lam pot bungong, lam pot ka na bak geurundong ka imuboh. Bak drin ka na lam miyueb ka ekspres. Serba cepat. Adak tajak u blang neueu ka beda, barokon 6 buleuen barô jeuet keu meukoh. Lawét nyoe 3 buleuen 10 uroe, 100 uroe ka jeuet panen. Ekspres. Adak tameukawen neukalon barokon sithon barô na aneuk miet. Lawét nyoe na nyang barô reuncana ka na aneuk miet, ekspres. Trok bak keunan ekspres. Meukawen lawét nyoe ka saban lagée ureueng bloe pakaian di keudè. Idéh nyoe meusti tajak bloe peue sipatu tajak u keudè, "Bang, na sipatu, Bang." "Peue sipatu, nyang pat nyang model, nyang cap singa nyan ataupun cap meuruwa nyan, cap nyan, cap nyan, ci bang bak keunoe." Peutrön laju culok ju aki lé u dalam. "Uma bang, arat that, sakét that, han keumah." Neueu lam guruk beu, "Uma bang, brat guruk, hana paih." Pokok jih, hana paih, hana paih, rata keuneuk tatéh. Lawét nyoe pih lagée nyan, meukawen téh ilée, "Uma hana gét paih, raseuh noe ilée." Hana jadeh, nyoe jadeh, sambong lom. Nyang meunan-meunan ka. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, malah ka na bak geutanyoe. Inoe ka na istilah kawin kontrak. Kawin 3 minggu, ka na turis luwa jak 3 minggu inoe. Kawin 3 minggu. Habéh nyan ikeubah inan, itumpom inan, peudeuh jak u laén. Dan ka na meunan-meunan bak geutanyoe. Ha, hadirin wal hadirat yang berbahagia, ka keuh rupanya geutanyong lé Nabi, "Apa itu tamsilannya Jibril?" Ikeue teungoh ikoh likot ka timoh, "Itulah man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe nyang datang dengan satu kebaikan, 10 balasan geubri lé Allah. Ureueng meuseudeukah. Nyan pahala ureueng meuseudeukah, Muhammad. Jadi nyan duek berkembang pahala seudeukah nyan lagée ureueng pula padé, sineuk geupula eunteuk timoh cukôp jai, Muhammad. Nyang keujeuet, "As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur." Sedekah itu tulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Ladôm geujaweueb lé sidroe ureuëng, "Ilôn Teungku han kupatéh meunyoe nyan nyang peugah, han ék tadeungoe lé. Pakon? Baroe ban neuk meuseudeukah, beuklam ka meuseupet akhé neuk miet ngon bintéh." Oh, jih meunoe tanyan. Bala nyang keuneuk peutreun lé Allah kadang-kadang siuroe-uroe troh 10 macam bala itreun. Meusintok rumoh geutanyoe pribadi, uroe nyoe neuk treun bala trok meulhèe macam. Nyang peurtama, mak aneuk miet sakét. Nyang keudua, yah ciri. Nyang keulhèe, akhé aneuk miet meuseupet. Lhèe macam. Tapi ngon wab tameuseudeukah geupinah dua macam lé Allah. Apa aneuk miet hana jadeh cirit, mak aneuk miet hana jadeh sakét, akhé aneuk miet meuseupet. Pakon meuseupet akhé aneuk miet? Rupanya seudeukah niet. Niet seudeukah han ék tulak mandum jih. Seubab jih seudeukah tukang tulak. Meunurot raya jih, meunyoe raya, raya itulak. Meunyoe niet, ubeut itulak. Nyan ka saban lagèe ureuëng sakét jieb ubat. Sidroe ureuëng sakét geujak bak dokto, "Assalamualaikum, Pak Dokto." "Waalaikumsalam, Pak Sakét." "Pak Dokto, lôn sakét, Pak Dokto." Itanyong lé dokto, "Peue sakét neuh?" "Batuk." "Dikomik aja." "Sakét ulèe, Pak Dokto?" "Minum Oskadon." "Pak Dokto," ban tapeugah bak Pak Dokto, "Pak Dokto, ilôn ulèe meuteung-teung, idông meutoe-toe, alheuh nyan rukueng gatai, dada meugudum-gudum, lam pruet meubum-bum, lam punggong meuhum-hum, alheuh nyan urat beutéh teung, malam hana paih teungeut, iek kureueng lancar, makanan kureueng ék." Icok lé dokto meuibi ubat prokol sineuk. Nyan meunyoe sineuk prokol, paleng-paleng jih gadôh sakét ulèe sagai. Dada ngon batuk macam sakét lam pruet teutap han gadôh. Pakon? Ubat niet. Meunyoe meunan, meunyoe dubnan ka peunyakét, payah jok ubat saboh mok lé dokto. Meunyoe meunan beucocok. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, tameuseudeukah pih beucocok nyang peureulèe keumeung peugah. Meusi beuseulamat rumoh geutanyoe 200 juta, tameuseudeukah lah paleng kureueng meu-20 juta. Nyang keujeuet tanyoe teubalek sabe. Ureuëng meuneuheun, watèe meuteumeung péng meuploh juta. Nyan hana teuingat keu Allah. Dam deh keu geujak jok nyoe pat ho neuh ureuëng gasien. Keu droeneuh ka ho neuh yatim, nyoe pat 5 juta keu neuh yatim. Keu teungku dayah 5 juta. Alheuh nyan nyoe pat, keu teungku imum 2 juta siteungoh. Ya, meusi tinggai péng geumeupeuet juta. Nyan tinggai keu lôn. Wajar. Itanyoe pajan tinggai keu Allah nan tujan watèe ka abéh. Nyang ureuëng asai ka abéh ka tinggai keu Allah. Nyang barosa ureuëng meuneuheun dum tum patah neuheun, ban dua malam teuk keuneuk panen ka patah ateueng ka abéh teubiet. Nyan barô geudong bak ateueng. Eh, man. Kiban tapeugah man. Cit dua malam teuk keuneuk panen ka abéh mandum abéh patah ateueng. Kiban tapeugah pulang keu Allah. Pulang keu Allah, tapulang keu toke cit maté mai hai tu lé. Cit keu Allah payah pulang. Ka lam laôt keu soe lom taneuk pulang. Di ureuëng meukat pulang keu Tuhan teuka tutong keudè ka jeuet ka abéh. Ka jeuet ka abéh, oh, man beuklam ku ka keubakaran tutong abéh mandum meusapeue meuncok. Kiban tapeugah man ku pulang keu Allah. Abéh pulang keu Allah. Adak meugeuseuôt lé Allah Taala, hai hana kupu ku abéh kacok kah ni. Nyang keujeuet meunan deh. Asai na ureuëng lakèe seudeukah, lakèe meu'ah, hana péng bicah. Hana péng bicah bak babah. Nyang keujeuet meugeubi jeuet khueng lé Allah macam-macam. Lakèe ujeuen bak Allah, "Ya Allah, neubi bitoh ujeuen." Alah hana geujaweueb lé Allah. Lakèe meu'ah, hana ujeuen bicah. Dak meurôh geujaweueb meunan na buet. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, nyoe ban, ya, pahala meuseudeukah. Geubeudôh Nabi geubeurangkat lom. Rupanya dalam perjalanan, Nabi neukalon sidroe ureuëng inong tuha meulumpah tuha. Bajèe geutikhan badan meulumpah tari. Ureuëng kok tuha. Bajèe geucukôp lagak, tapi tikhan badan. Nabi geutanyong, "Jibril, pakon ureuëng inong nyan lagèe nyan, Jibril? Badan tikhan deuh u luwa, bajèe cukôp tari?" "Muhammad, nyan ureuëng inong tuha nyan tamsilan donya, Muhammad. Di umu ureuëng inong nyan umu donya. Donya nyoe tuha that-that ka, Muhammad. Brat that tuha. Tapi hiasan pakaian ureuëng inong nyan adalah hiasan donya. Donya nyoe seumaken hari seumaken dihias, dihias, dihias. Lagak laju-laju. Tuwoe ureuëng keupada umu donya nyang sangat tuha." Hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet ikheun lé ureuëng kheun meunoe ikheun. Setiap keindahan yang tampak oleh mata hanyalah perhiasan, perhiasan dunia, namun yang tampak oleh mata hanyalah perhiasan, perhiasan dunia. Rupanya sigét-gét hiasan inong nyang saleh. Tapi bak tamita inong saleh teungku meulumpah susah. Pakon, meunan taloe kitab nyan na, bak lapék awai ka meutuléh, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Inong saleh saban ngon tamita aak putéh dua sayeuep. Mak aak putéh dua sayeuep pat pane barang, aak itam rhah na lé. Teukeudi na aak itam, payah tacat semprot, aak rakitan. Meunyoe meunan teungku, inong saleh payah that-that tamita. Dicet iju tamita inong saleh, bèk 10 teungku dua han tateumé. Tamita inong saleh peureulèe dua droe, dua boh tronton na. Nyan ka lheueh. Hadirin yang berbahagia. Beudôh Nabi beurangkat lom. Watèe beurangkat lom nyan rupanya na ureueng hôi siblah rot uneuen. "Muhammad, singgah dulu." Nabi hana neupiôh. Ihôi lom ureueng tawök lom siblah rot wie, "Muhammad, mampir dulu." Nabi pih hana neupiôh. Neutanyong bak Jibril, "Eh, Jibril, tadi rasa-rasa ada panggilan sebelah kanan dan ada panggilan sebelah kiri. Apa itu, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, Muhammad, bahagia anda, Muhammad. Karena yang siblah rot uneuen nyan panggilan Yahudi, yang sebelah kiri adalah Nasrani. Andai kata engkau memaling ke kanan atau ke kiri dan berhenti di antaranya, umatmu akan menjadi salah satu di antaranya. Meunyoe kon jeuet keu Yahudi keu Nasrani umat gata, tapi anda Muhammad tidak berhenti satu pun, maka selamatlah umat anda." Uman, alhamdulillah, Jibril. Beurangkat lom. Bak beurangkat-beurangkat lom, rupanya watèe karab trok bak Masjidil Aqsa, Nabi neupaleng u likot, rab neukalon u likot. Ban neukalon u likot, neu-eu sigeurombolan ureueng teungoh ba apui, cukôp raya-raya apui bak jaroe jih. Ka toe laju-laju, ka toe laju-laju keunan. Geutanyong lé Jibril, lé Nabi bak Jibril, "Hei Jibril, itu siapa?" "Itulah afrit Muhammad." Nyan keuh jin afrit. Peubuet jih, inoe teuk gata Muhammad. "Alah Jibril, paki teuma." Hai Muhammad, hana peue ragu. Nyan keuh afrit nyan, nyan jin afrit nyan nyang akan ganggu gata dan ganggu umat-umat gata singoh watèe keuneuk mendirikan solat. Macam cara iganggu. Tabeudôh i rumoh tajak awai u meuseujid, trok u meuseujid, duek bak keudè lé siat, preh hibang phon adak uroe Jumat. Alheuh nyan leupreh azan keudua, alheuh nyan preh baca khutubah, karab abéh khutubah barô tamong. Meunan-meunan lah. Trok u keudeh u meuseujid, meukarat-karat hinoe i luwa duek, i dalam ka soh ureueng, sab keu nyang leubeh afdal, hana ureueng karat keudeh, i luwa ureueng. Pokok jih macam cara mengganggu umatmu, itulah jin afrit. Teuma paki Jibril nyan ka ho ka toe laju-laju, "Muhammad, aku akan mengajarkan satu doa untukmu dan ajarkan kepada umatmu doa ini." Geukheun doa nyan. Watèe lheueh neukheun doa nyan, afrit apui nyang na bak jaroe jisambui jih jeuet keu abée. Peue doa nyang geukheun? "Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Nyang keujeuet geuyue kheun doa nyan watèe neuneuk dong seumayang. Nyan, tameulakèe bak Allah, berlindung kepada Allah min hamazati syayatin, dan peue-peue nyang keuneuk trok nyan. Nyan, sabab lagèe lôn peugah bunoe watèe taseumayang macam trok. Padahai seumayang, takalon seumayang watèe tadong phon na takbiratul ihram. Peue makna ihram? Ihram hareuem. Peue hareuem? Hareuem peutamong laén nyang kon ata seumayang, peutamong lam seumayang. Nyang keujeuet watèe taseumayang phon tadong tabeuet jaroe. Allahu Akbar, bandua beuet jaroe. Peue arti beuet jaroe? Meunyeurah. Nyang keujeuet meunyoe ureueng idrop lé polisi, peurintah polisi keu meunoe. Angkat tangan dua-dua. Menyerah. Nyang beuet jaroe menyerah. Nyang keujeuet gohlom na keujadian polisi drop pancuri, angkat kaki dua-dua. Nyang meunyoe teukeudi lagèe nyan, nyan polisi hana empat batalion nyan. Pasti yue beuet jaroe. Angkat tangan. Ya, beuet jaroe bandua. Menyerah. Peue arti menyerah? Pasrah. Begitu pula kita menghadap Allah. Ban tadong Allah, beuet jaroe bandua, menyerah. Peue taseurah? Tapeugah dalam penyerahan itu, "Inna salati, sesungguhnya sembahyang, wa nusuki, ibadahku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillahi rabbil alamin, semua kembali kepadamu ya Allah." Allahu Akbar. Nyan neukalon ka tamenyerah, mandum taseurah droe teuh. Jadi kan taseurah droe teuh, nyoe lôn ya Allah, ata Droeneuh ya Allah. Nyoe meunan hareuta lôn ya Allah, hai duek lôn ata Droeneuh, hareuta lôn ata Droeneuh cit ya Allah. Nyoe leumo lam weue ya Allah, ata Droeneuh ya Allah. Neujaga ya Allah, lôn han sanggob kujaga ya Allah. Jadi trok bak leumo geujaga lé Allah. Mai tanyoe ladôm meunoe lewat that pasrah na cit. Ya Allah, nyoe pat leumo kaméng ya, manok-manok urusan Droeneuh, lôn keuneuk éh-éh keudroe. Nyan nyang gawat lom. Padahai kon meunan, watée tajaga bak Allah, maka ureuëng malém-malém neukalon, jak cue lé pancuri, jak cue leumo gobnyan, meuwét-wét pancuri lam weue leumo, teungeut inan lam malam lam sajan leumo pancuri. Nyak pakon ka geuseurah bak Allah. Tanyoe han tatem seurah bak Allah. Malam mak meugang meunyan-nyan, leumo agam ubé raya, yo teuicu. Habéh tapike taéh rumoh han teunang até, meutaéh di lam weue leumo, tanyoe wateuh jih yub. Ipaleng di leumo wateuh, ikui leumo saboh teuk, ipak ngon sidroe teuk. Ma istimewa that wateuh, engkau pakai éh keunoe-keunoe. Sajan geutanyoe. Nyan. Hadirin yang berbahagia. Ka keuh, nyan geupeurunoe doa nyan. Iroh mi na tom neukheun doa nyan watée neuneuk dong seumayang. Nah. Hanjeuet nah. Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Ci-ci ulang sigoe lôn keumeudeueng. Hanjeuet ni cit lah. Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Ci-ci ulang. Nyang peue ka lôn pépé. Hanjeuet ni ya. Ka lhée goe ka lôn kheun, neudeungoe sigoe teuk. Nyoe gratis. Ata jih na gratis, dak tabloe barang gapeue, teuka lé-lé na gratis. Neudeungoe upah mi. Meupeu laén jeuet neumeunyan. Deungoe beugét. Bak lewat moto lé. Nyang ngak paih deungoe. Ha, buka. Ha, ci deungoe upah. Biarkan saja orang berkata, cinta kita berdua tak mungkin lama. Aku bersumpah demi Tuhan yang kuasa, ku akan mencintaimu selamanya. Ci ulang nyan lah. Ata ladôm meunoe di, meunyoe lagu sigoe ikheun lé gob, sigoe jeuet juta ulang. Doa dak 18 goe takheun teuk, jeuet geuhinoe na nyang sira goe teuk, di bagoe patah-patah lom dudoe. Hom, payah tapeusapat ureueng di gampông baru jeuet doa. Buka. Geubeudôh Nabi geubeurangkat laju menuju ke Masjidil Aqsa. Geubeudôh Jibril geuikat burak i luwa. Geutamong lam masjid. Ternyata di dalam masjid, le that para malaikat yang menunggu kedatangan Rasulullah. Meunan geutamong Nabi, seraya para malaikat geubeudôh mandum bertasbih, memuji Allah, bermacam-macam logat yang keluar daripada mulut para malaikat. Óh lheueh neuseumayang Nabi neubri naseuhat, lalu Nabi geuseudiakan lhée boh glah ié lé malaikat. "Muhammad." "Ada apa, Jibril?" "Anda sudah berjalan jauh sekali, Muhammad. Anda perlu minum, Muhammad."